guys, kembali lagi di my YouTube channel. Kali ini kita akan membahas tentang obat batuk alami yang ada di dapur. Yang pertama ada madu. Banyak sekali manfaat madu. Salah satunya untuk obat batuk alami. Ini karena madu memiliki sifat anti radang yang bermanfaat untuk mengobati batuk dan pilek. Selain itu juga memiliki sifat antibakteri yang bisa mencegah batuk makin parah. Caranya, Anda bisa mencampurkan madu dengan air hangat. Tapi cara ini tidak dianjurkan untuk anak di bawah 1 tahun. Yang kedua ada jahe. Rempah yang satu ini terbukti efektif untuk memberikan manfaat pada sistem pencernaan dan pernapasan. Jahe juga dapat meredakan rasa gatal dan sakit pada tenggorokan. Caranya, Anda bisa membuat wedang jahe atau sup ayam jahe yang hangat. Yang ketiga, ada bawang putih. Jika Anda tidak bermasalah dengan bau bawang putih, Anda bisa mencobanya. Karena nutrisi bawang putih dapat mempercepat tubuh pulih dari flu dan batuk. Karena bawang putih mampu melawan infeksi yang bersarang di tenggorokan. Yang keempat, air garam. Bumbu dapur satu ini juga dapat dijadikan obat batuk berdahak alami. Berkumur dengan air garam dapat membilas dahak yang memenuhi tenggorokan Anda. Caranya, cukup campurkan segelas air hangat dengan 1,5 atau 1/4 sendok teh garam. Itulah beberapa rempah-rempah yang dapat dijadikan obat batuk alami. Semoga bermanfaat.